Hej, uanga ateqarpunga Dagmar. Tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Aatsaavissua YouTubemi ikkussiivik pinnersarneq pillugu videomik. Allanik Nuup pillugu ersinartunillu videoteqareerpunga. Kanani allaqqavoq kanali sorlermiinnersoq. Takorusukkukku, Nuuk takorusukkukku, Nuuk takunikuunngikkukku imaluunniit takunikuugukku. Tassa. Takoqqilaarusukkukkuluunniit alakkaannarsinnaavat. Imanna ulluinnarsiutit isit. Pinnersaatit uku atorlugit pinnersarusukkuit isiginnaalluakuttuuinnarit. Maannakkut kiinara piareereerpara, taava isikka aallartiinnassavakka atugassaraakkalu uku. Brugsenimi taakku pisiarinikuuakka YouTubemilu utoqqatserpunga, YouTubemilu assut eqqartugaanikuullutik. Taava eqqartugaavallaaqimmata misilikkusulerpakka aat neriullunga nuannarisinnaassagissi. Uku atorneqarnera, una qalluma ataaniitsuara, una uani, taava una isima qulaani. Taamani uku naatsorsuussaagami atorneqarnissaat. Taava tunuani allaqqalluni suna sunaava. Taava uku normut atugassara Walking on Eggshells. Brugsenimi pisiassaapput 49,95-eqarput. Video uani sukkasoorujunngorlugu qanoq iliornerlunga takutiinnarpara, ilissi naluara qanoq nuannarinerussanerissi. Uani takusinnaavarsi sukkasoorujussuarmik ingerlavoq, arriitsunnguugaluarpunga. Taava imaattoq atorlugu qituttunnguaq. Titarnera sakkortusikkunnaarmissuara. Taava maannakkut atornikuusarput una. Nuuatsigut immaralaannguaq imaattulaareerlugu. Iseq qulaanerlerlu ataqatigiissilissuagut taanna qalipaat atorlugu. Uani qanoq atorneqarnissaa innersuussutaa malikkusungaarakku uku, svampiaqqat sungiusimannginnakkit assut ilungersulaarpunga. Kisianni sungiunniarsaraara. Nammineerlunga apikka atornerusarakkit. Taava maannakkut atortua atorlugu immaralaannguaq, taava ingasanaarsimagukku peerlugu. Taava una imannak sammiveqarami uunga saatseriarlugu. Una nuunnginnersaa tunutsillugu attuutsilaariarlugu. Taava ingasanaarsimappat aasiit imannak. Alla nuisasarpoq una isit aallartiffia, uanga nuisannginnami. Ilissi nuisasut ugguuna maanna imannaminnga nuisavoq. Maanna tassa aallartiinnassuarsi, uanga iluatigoortariaqarpara nuisannginnami isima aallartiffia. illugiinngissusaa takusinnaavarsi. Una eqiinganerulluni qaamaneruvoq una nalinginnaalluni. Taava aamma taanna mærki qangali pitaarinikuusakka Brugsenimi aamma. Eyebrow kit. Una. Una atortarpara una taarpallaaqimmat. Taartumik ameqaruit immaqa una tulluarneruvoq kisianni qaamasuugama. Taava una atortarpara. Taava imaattumik applikatoreqarpoq. Ja, uani tallisuulaarami tassa qallusissuigassarujussuarmik taarpallaartinnaveersaarlugit mikisuaqqanik titartaqattaartussaagami. Massakkut streg uanga qaamasoq uani atorpara qalipaatit nuannarisorujussuugakkit. Ima qalipaateqarpiannginnami uku. Nammineerlunga qalipaateqalaarusullunga taanna una qalipaat atorpara. Ilissi sorlerluunniit atorsinnaavarsi sukkulaajusoq imaluunniit qernertoq imaluunniit kuulti arlaat ilissi nuannarinerusarsi atukuttoorsinnaavarsi. Taava titarnerit sakkortuallaaqimmat titarnerit uuminnga sakkukillisarpakka. Taava massakkut iligasaatit atoriarussigit nammineq sungiusimanerusassinnik aamma atorsinnaavarsi. Taava una aamma sukkulaajusoq taartoq atorpara qimeriannut. Qimeriakka saattunnguummata suli ersarissaqqillugit taava masannerusumik mascaraeqqippunga qaavatigut. Ja, massakkut isivut piareeriarmata sølvpudderi atussavara. Aamma taanna mærki, assaa sianiginngiusaarnga taakku mærkit atortorujussuullugit. Una qillarittorsuunngilaq, uanga orsupalittuugami amera una uani tulluartorujorujussuuvoq qillarissorsuunnginnami. Taava tassani atortarpara ammalungaasattoq. Saattoq. Uanga una soorlu takusinnaareerit taakkua kisimik ersarissartarakkit. Annertusariaqanngilaq. Taamaalaannginnarlugu. Taava illuatungaa kiina aalateriarukku immaqa sorlermiippiarnersoq takusinnaasorujussuuvoq, taava siammarsaraariarlugu. Aasinaas taamatut. Seqernut nalinginnaasumik eqqortagaanut. Annertoorsuusariaqanngilaq. Qinga ilanngutilaarlugu. Tallorlu. Taava tassa sølvpudderi naammassivoq, taava singorsassavunga. Singorsaatinut atortakkakka assigiinngitsuupput. Ulloqartarpunga una atortarlugu aamma kisianni atortagaqarpunga equngasoq soorlu. Imatukanneq isikkulimmik. Taava kisianni una ulluinnarni atornerusarpara, unnukkut festissagaangama aappaa atornerusarlugu una aamma Matasimi pisiaavoq. Taava uku sukkulaajusariarmata immaqa orangeangalaartumik singorsaat pitsaanerujussuuvoq. Peachy farve. Taava. Qungujukkuit. Maanga qanitsinnaveersaarlugu manna aappaluttuuseqinammat. Taava imaasiulaaginnarlugu qungujulillu. Ja, taava tamarmik sivisuumik ulloq naallugu uninnganiassammata annikitsunnguamik ima kabuki brushimut singorsaat pissusissamisut singorpasinniassammat. Sølvpudderlu aamma pissusissamisoorneruniassammat. Ja, aajuna tassa puuani allaqqaneratut inernera. Allatut aamma pinnguarisinnaavakka immaqa videoliaralugu, ilissi apeqqutaagussi allanik aamma sanasinnaavunga, allanik eqqarsaaterpassuaqarama. Ja, ulluinnarsiuk taama isikkoqarpoq. Neriullunga takoqqikkumaarlutit, apeqqutissaqaruit arlaannik videomik sanatitserusukkuit arlaannillu apeqqutissaannaqaruit allaffigisinnaavarma Facebookimi imaluunniit Twitterimi, kanani allattoqqapput. Neriullunga takoqqikkumaarlutit. Bye bye.